Euripido, Iphigenia e Entaurois, ta tu dramatos prosopa Iphigenia delon hoti, Orestes ho Adelphos autes, ho Pylades, philos tu Orestu, horos ton Helenon, Gnaikon, douloi tes Iphigenias, Bucolostis, ho Basileus Thoas, Basileus ton Tauron, Angelostis, kai Hethea Athena. Esmenun entoistorois, emprosten tunau, kai prologisdei he Iphigenia. Legon. Pelops hotantaleios espisan molon, thoais in hippois oinomauga mei coren. Exes Atreus eblasten, Atreus de pais Menelaos Agamemnonte, tu de funego. Tes tundareias thugatros, Iphigenia pais. Hen Amphidinas has tham Euripos pyknais, aurais elisson, Canean halastirefei. Esphaxen, Helenes Hunec, hos docei, pater, Artemidi, Cleinais en Tychaisi aulidos. Entautha garde Chilion neon stolon, Hellenikon, Synegag Agamemnon Anax, ton Callinikon, Stephanon, hi iliu thelon lavein achaiois tus tubilcentas gamus, Hellenes la metelthein, Meneleo charin feron. Deine da ploia pneumaton, tus turchanon, es empurelthe, cae legei calcha stade. O tes danas son helados strategias, Agamemnon, Umenaos aformisses chthonos, prin ancoren sen Iphigenian Artemis laves phageisan. Hotigar eniautos tekoi calliston euxophos phoro tysein thea. Paedun enoikois se Clytaemnestra damar tictei to callisteion eisem anapheron henchre sethusai. Cae Moduseus ternais, metros pareilon tepigamois Achilleus, elthus ad aulid he tala in hyper puras, metarsia leftheis e cainomen xifei. Alexecleps en Elaphon, antidus amu Artemis achaiois, diadelam pronaithera, pempsas amestendo ocis centauron chthona. Huges, anassei barbarois I barbaros, thoas. Hos ocyn poda titheis, ison pterois, est tu nomelthe tod de podoceias charin. Naois identois de hierean tithes ime. Hoten nomois ois in edetae thea, Artemis heortes. Tu nom hes calon monon, tad allas igo, ten theon phobumene. Thuo gar ontos tu nomu cae prin polei, hos an catelthe, ten de gen Hellen aner, catarchomai men, sphagia dallois imelei, arret essos entondan actoron theas. Caina, de cei nux perus aphasmata lexo prosaither, eitide pote, tod estacos. Edox en hypno, tes da pallactheis ages, oikein en argei,
parthenos den mesois heudein, thonos denotas eit tenai salo, feugein de caxos tas art rinconeis idein, domon pipnonta, panderei psimon stegos, beblemenon, prosudas ex acron stathmon, monos deleithe stulos, hosedo xemoi, domon patron, ec de picranon comas xanthas cateinai, stengad anthropu lavein, cagotechnen ten hendeco, xenoctonon, timos hydrainen, auton hostanumenon, claiusa. Tu nart hode, symvalo tode, tethne cao orestes, hu caterxamen ego, stylogar oikon paideseis in arsenes, thnescus id husan cernibes ballos emae, udaos synapsae tu nares filus echo, strophiogar ucen pais, hotolumen ego. Nun un adelpho bulomai dunai choas, apus aponti tauta gardunaimet an, syn prospoloisin has edoce min anax, Hellenidas gynaicas. Alex aetias upotinos pareisin, eimeso domon, en oisinaiutonde, anactoron theas. Nai, orestes autos, legei. Hora, philassu metis en stivo broton. Pylades, horo, scopumai domma pantaches trephon. Orestes, Pylade, doceisoi melathra tauteinai theas, entargoten naun pontian esteilamen? Emoig Orestea, soide syndocein chreon. Cai bomos, Hellen hu catastasdei phonos, ex haimaton gun xanthechae trincomata. Trinchois, hypautois, scul horas herte mena, ton cathanon ton dacrotinia xenon, allen cyclunt ophthalmon euscopein chreon. O phoebe, poime autende, es arcun egages, chresas, epeide patros haim epei eteisamen me teractactas, diadochais derinuon, elaunomesta. Fugades, excedroi thonos, dromus de pollus exetle plesa campimus, elthon de serotessa, pos trochelatu manias an elthoi mestelos ponon temon, hus exemorthun peripolon catellada, sudeipas elthein tauricest mejorus thonos, ent Artemis soi syngonos bomus echei, lavein dagalmas theas, hos facin enthade estus de naus uranu pesein apo. La bonta de technais turretini, kindunon ecplesant athenaion thoni dunai, toden thendu den erethe pera, cae tauta drasant apo ampnoas exein ponon. Heco de pesteis sois logois in entade, agnostos esgen axenon. Sed historo, Pylade, sugar moitude sul leptor ponu, tidromen, amphibles tragar toichon horas, hypsela, poteraclimacon propsambaseis embe somesta, pos an un lathoimen an, e chalcoteucta cletra lusantes mochlois hodoicon essimen, en danoigontes pylas, leptomen esbaseis de mechanomenoi, thanumet, alla printhanein neos epi feugomen,
he perdeure naustolesamen, Pylades. Feugein uc anecton ud eiothamen, ton tu theude chresmon uc atisteon, naud apan lacente crypsomen demas, catantra pontos notidi diaclus dei melas neos apothen, metisei sidon scaphos, basileusin, eipe, catalephthomen bia, hotan de nuctos omma lugaias mole, tolmeteon toixeston, ec naula vein, agalma passas, prosferon te mechanas, hora de geiso, triglyphon hopoi kenon, demas catheinai, tus ponus gar agatoi, tolmosi, dei loidei sin uden, udamu, utoi macron men elthomen cope mporon, ec termaton de noston arumen palin. Orestes. Aleugar eipas peisteon, horen chreon hopoichthon nos crypsan telesomen demas, ugar to tu theu gaitos, genesomai, pesein achreston tethspaton, tolmeteon, mocthos gar udeistois neos skepsin ferei. Horoston gynaikon. Euphameit, o pontudissas synchorussas petras axeinu naiontes, iopaetas latus, dictun nureia, prosanaulan, eustulon naon, chrysereis, trincus, hosias hosion poda parthenion, cleduchu dula pempo, Hellados euipu purgus, cae teiche corton, teudendron, exanlaxas Europan, patroan oikon hedras, emolon, tineon, tina frontid echeis, time pros naus agages, opai tutas troias purgus, el tontos kleina, syncopa, chilionauta, myrioteuchus, stratiasta gu tu presbeugenus, ton atreidan ton kleinon, Iphigenia, od moai, dus threnetois, hos threnois enkeimai, tas uc eumusu molpas alluros legois, ai, encedeiois oictoisin, atai moi, symbainus atai, syngon hamon, cataclaiomena, hoian idoman, opsin oneiron nictos, tas excel torfna, oloman, uceis oikoi patrooi, moi frudos genna, feu ton argei mochthon, io daimon, monon hos me, casigneton sulas, aida pempsas, hotas de hoas mello cratera teton timenon hygrainen, gaiais en notois, pagastureian ec moschon bacutoineras loibas, xuthante ponema melissan, ha necrois telcteria ceitae. Allendos moi, panchrysonteujos, cae loiban aida, o catagaias Agamemnonion thalos, hos timeno tades soi pempo, dexai dugar prostymbon soi, xanthan chaitan, udacryoiso, telose garde sas apenasten patridos gai emas, enthadochemasi keimai, sphachtheis hatlamon. Choros. Antipsalmus odas hymnon tasietan, soi barbaron achan, despoin exaudas sogo, tan enthrenoi simus annecus in meleon, tan en molpais hadas hymnei dicha paianon. Oi moi, ton atreidan oikon errei fos, skeptronte, oi moi patroon oikon, en ecton evolbon argei basileon, tas nun atas archa,
Morthos, dec morthon assei, gineussais hippois in epeiptanais allaxas ex hedras, hieron metebas omnia augas, halios, allote dalla proseba, chryseas arnos melathros soduna, phonos epiphono achia achesin. Enthen, ton prostend mathenton egbainei poina, tantalidan eis oicus, speudei, das pudas tepis oi daimon dus daimon. Iphigeneia. Ex archas moi dus daimon daimon. Ectas matros donas lyseos, cae nictos keinas, logiais terran paideian moirae xuneitei nusitheai, hoian ar echo moiran ariston, ha nasteutheis excellanon. Han protogonon, thalos, en thalamois, ledas hatlamon cura, sphagion patroa loba, cae thum uc eugatheton, tecen ectrefen, eitactaian, hippeiois en difroisi, samathon aulidos epebasan, nymphan me oimoi, dus nymphon totas nereos curas, aiai. Nun daxeinu pontu xeina sum hortus oicus naio, agamos atecnos apolis aphilos. Utan argei melpus eran, ud histois en calliftongois, carcidi pallados artidos, eico, cae titanon, poicillus al haimorranto, dus formingi, xenon rainus atabomus, oic trandaina daiasdonton audan, oic tron, dec ballonton dacrion, cae nun keinon men moi latha, ton dargeid mathentan claio, syngonon, hon elipon epimastidion, eti brephos, eti neon, eti thalos. En chersin, matros prosternois dargei, skeptuchon orestan. Choros. Cae men hodactas eclipon thalassius, buforbos he cae se manon, tissoi neon. Bucolos. Agamemnonos te cae clutae mestras tecnon, acu e cae non, exemu che rugmaton. Iphigeneia. Tidesti tu parontos ec plesson logu? Hecu sines gen, quia nea sumplegadas plate fugontes diptuchoi neaniai, thea philon prosphagma cae Theuterion, Artemidi, Chernibas de cae catargmata uc anthanois an eutrepepo iumene, Iphigeneia. Podapoi, tinos ges rem echus in hoi xenoi, Bucolos, Hellenes, hen tutoida cuperaitero. Ud onom accusas oithaton xenon frasai, Pylades, eclesdet hateros prostateru. Tosus dugo de tu xenu titunum en, ud eistodoiden, ho ugar eise ecusamen. Pudeidet autus cantuchontes heilete, acrais epiregmisin ac xenu poru. Cae tist halasses bucorlois koinonia, bus elthomen ipsontes en alia drosso. Eceise de panelthe, punin heilete tropo, tomoio, tuto garmathain telo, chronio garhecus, udepo bomos theas, Hellenicaisin exe phoenicthe roais. Bucolos. Epeiton decreon tabdia sumplegadon bus hyloforbus ponton eise ballumen, entis diarrox cumaton pollo salo, coilopos agmos porphyreuticae stegae,
Entauta dissus eidetis neanias, buforbos hemon, can nechoresen, palin, acroisi dactyloisi portmeuon ignos. Elexede, uchorate, daimon est in thassus in hoide, theosebes demontis on, anes regeire cae proxeu xatei sidon. O Pontias Paileuceas, neon phylax, despota palaimon, Hileos hemin genu, eitun epactais tasseton Dioscoro, nereos agalmat hoston deugene, etic te penteconta, neredon choron, allos detis mataios, anomia trasus, egelas en euchais, nautilus deftarmenus, thassain pharange fasce tu nomu phobo, clyontas hostioi menentade xenus, edoxed hemon eu legentois pleioisi, therante te theos phagia tapichoria, cae tode petran ateros lipon xenoin, este cara te dietinax anno cato, canestanex en olenas tremon acras, maniae salainon, cae boa cunopida, pylade, dedor castende, tenduk horas, hadu dracainan hos me buletai, ctanein deinais de chidnais, eisem estomomene, he eceitonon de pur, pneus acaephonon pterois, eresei meter ancalais emen echusa, petrinon oncon, hos epembale, oimoi, teineime, poi fugo parendorand ut autamorphes gemat al elaceto, thongas de moschon cae cunon hylagmata, hafas cerinuon hienae mimemata. Meis de sus talentes hos tanumenu, sige cathemet, hode geris passas xifos, moschus rusas es mesas leon hopos, paie sidero lagonas, es pleurastieis, docon erinus, theas amunes taitade, host haimate ron pelagos, exantein halos, canto de pastis, hos hora, buforbia, piptonta, cae porthumen, exoplis deto. Cochlus te fuson, sul legon techo enchorius, pros eutrafeis, gar cae neanias xenus, faulus majestae bucolus regumeta, polloi de plerothemen, macrochrono, piptei de mania spitulon hoc xenos metheis, stas don afrogeneion, hos deseidomen prurgu pesonta, passaner eichen ponon ballon arasson, hateros de ton xenoin, affronta pempse, somatos te temelei, peplon te prucalypten eupenus sufas, paradocon mentapionta traumata, philon de therapeiaisin, andreuergeton. Emphron danaxas hoc xenos pesematos, egnoclidon apolemion proskeimenon, cae ten parusan synforan autoin pelas, omox et meis tuc aniemen petrois ballontes, allothen proskeimenon. Hude to deinon, paraceleus hecusamen, pylade tanumet, al hopos tanumet calliste, epumoi, phascanon passas geri. Hos deidomen dipalta polemion xife, hugele paias, exe pimplamen napas, al fugoitis, hateroi proskeimenoi, eballon autus. Eide tust o saiato, autis tonun hypeicon erassen petrois,
allen apiston, murion gar ec heron, udeis atest eu thumat eu tuchei ballon. Molis de nintolme men uchei rumetha, cuclode perivalontes, exe copsamen, petrois i heiron fazgan, es de gen gonu camato catheisan. Pros danak dates de ges, comis domen nin. Hodesidon, hosson tachos, es nivas de cais fagei epempesoi. Euchu de toiado neani soi xenon, sfagia pareinai. Can analisces xenus toiusde, ton son hellas apoteisei phonon, dicastinus ates en aulidis fages. Horos. Thaumas telex as ton fanent hostis pote Hellenos, egges ponton elthen axenon. Iphigenia. Eichen. Sumen comis de tus xenus molon, tadenthade meis, hosia frontiumeta, o cardia talaina, prin menes xenus galenos esta cae philoictirmon aei, est thumophylon, anametrumene dacru, Hellenas andras, henices geras lavois. Nun, dexoneiron hoisi egriometha, docus oresten me catelion blepein, dus nun me lepsest hoitin espot hecete, cae tutaren alethes est omen philae. Hoidus tucheis gartoisi eutuches terois autois, cacos praxantes ufronusin eu. Alute pneuma diothen elthe popote, porthmis hetis diapetras symplegadas, Hellenen, epem gag enthade, hemapolesen, meneleon thinautus ante timore samen, den enthadaulin antitheis atese kei, moste moschon danaidai heirumenoi, esfaxon, hieros den hogenesas pater. Oimai, cacon garton, tot uc amnemono. Hossas geneiu heiras exe contisa, gonaton te contos. Exartomene. Legus atoiad, o pater, nympheumatais rapros sethen, meter de me sethen, catacteinontos argeiai tenun hymnusin hymenaioisin, auleitai de pan, melathron, hemeis dollumesta pros sethen. Hades ekeinos, enar, uchopeleos, hon moi proteinas possin, en harmaton ochois, esaimateron gamon, e porthmeusas dolo. Ego de lepton omma, cae calumaton echus adelphon ut aneilomen heroin, hos nun ololen, ucasignetes stoma, syneps hypaedus, hosius espeleos melathra. Pollada pethemen aspasmata es authis, hos hexus es argos au palin, ot lemon, eithethnecas ex hoion calon erreis oresta, cae patros de lo maton. Dates theu de memphomai sophismata, hetis broton men tis apsetai phonu, cae locheias necru tige heroin, bomon apeirgei, musaron hos hegumene, autedes thusiais hedetai brotoctonois, ucest hopos etecen an dios damar leto to sauten amathian, egomen un,
datantalu theoisin estiamata, apis tacrino, paedos estenai bora. Tus denthad autus ontas anthropoctonus esten theon, to faulon anaferein doco. Uden agar oimai daimonon einai kakon. Horos. Kyaneas synodoi thalassas. Hinoithros hopetomenos argothen axenon ep oidma diaperas pontu. Asietida Gaian Europas diameipsas. Tines pot ara, ton euidron, don acochlon, lipontes eurotan reumatas nadircas, ebasan ameic ton aian, enthacura, dia tengei bomus, cae pericionas naus haima broteion. Erothiois eilatinais, dicrotois copas, epleusan epipontia cumata, naion oche malinoporois sun auras, philopluton hamillan auxantes melathroisin, philagar elpis genet epipemasi broton, aplestos anthropois, olbu baros hoi ferontai planetes ep oidma poleis de barbarus perontes, koina doxa, gnomad hois men akairos olbu, tois des meson hekei. Pos, das syndromadas petras, pos, fineidas, au polypnus actas eperasan, par halion aigialon, ep amphitritas rothiu dramontes, hopud pente contacoran nereos, odaisic horoi melpusi encycliois, plesistiois hypnoais surisdonton cataprymnan eunaion pedalion, aurais inotiais pneumasi defuru, tan poliornithon epaian leucan actan, Achilleos dromus callistadius, axeinon cataponton, Theuchais desposynois ledas tan de Helena phila, pais elthus atiuchoi gan, Troiada lipusa polin, hinamphihaitan droson haimateran, helictheis alaimotomu, despoina heirithanoi poinas dus antipalus. Hedistan dan angelian dexaimeth, Hellados ec gas, ploteron, eitis eva, tu leias emethen deilaias pausiponos. Cangar oneiroisi, curoien domois polei te patroa, terpnon, hymnon apolauein, koinan harin olu. Alhoi de geras des mois didumoi, sunereis tentes chorussin, neon prosphagma theas, sigate philae, tagar Helenon acrothinia de naoisi pelas tadebainei, ud angelias pseudeis elacen buforbos aner. O potni eisoitad arescontus, polis hede telei, dexae Thusias, has hoparchemin, nomos uc Hosias anafainei. Iphigenia. Eihen, tates theumen proton hos kalos eche, frontis theon moi, methete ton xenon geras, hosontes hieroi me cet osides mioi, naudesos teichontes, eutrepisdete, achrepitois parusicae nomisdetai. Feu, tisara meter hetecus humas pote, paterte, adelphet ei gegos atiunchanein, hoion stereis adix tychon neanion, anadelphos estai,
tas tuchas tisoid hoto, toiai desontai, pantagarta ton theon, es afanes herpei cuden hoid hudeis cacon, openic exei, hopoten, cafontina. Hegar tuche, paregag, esto dus mathes, pothen poth heket, o talaipo roixenoi, hos dia macrumen ten de leus atecthona, macron da poicon chronon esseth de cacto. Orestes. Citau to dure capitois melus in non, cacois lupeis hetisei poto gunai. Utoi nomis sophon, hon an mellon ctanein oicto to deima tulethrunicam thele, ud hostis aden engus ont oictis detai, soterias anelpis, hos du ex henos cacos synaptei, morian dofliscanei thnescain homoios. Ten tuchen de an chreon, hemas de me threnein su, tasgar enthade thusias epistames taca gignos comen, Iphigenia. Poteros affumon entad onomas menos, pylades cecletai, tode mathain proton thelo, Orestes. Hodei tide soi tuten hedone mathain. Poias polites, patridos Hellenos gegos, Cidan mathus atode pleon labois gunai. Poteron adelpho metros eston ec mias, Philote tigesmen duca signeto genei. Soidonoma poion ethet o genessas pater, Tomen dicaion dus tuches caloi metan, Ututeroto, tutomen dos de tuche. To so mathuseis tumon uchitunoma. Tidef toneis tut ephroneis hupto mega, anonymoi thanontes ugelomet an. Udan polin fraseias hetis estisoi, sde teisgar uden certos hostanumeno, charin de dunai tende coluei tidse, tuclei non argos patride men epeuchomai. Prostheon alethos oxen ei keithen gigos, ecton mycenonge, haipot esan olbiai. Caimen potheinos gelthes ex argus molon, ucun emautoge, eide soi, sutut hora. Hugas da peras patridos epoia tuche, feugut tropon gede, tin uc hecon. Aran timoi fraseias hon ego thelo, hos en parergo tessemes dus praxias. Troian, issos oist, hes hapantachu logos, hos mepot ophelon ge medidon onar. Fascinin ucet usan oiches taidori, estin garhutos, ud acrante cusate. Helene da fictae doma meneleo palin, hecei cacosgel thusaton emontini, capusti, camoigar ti prufeilei cacon, spartex synoikei to paros neunete. O missos, eis Hellenas, uce moi mone, appelau sacago de ti ton keines gamon, nostos da caion egenet hos que russetai, hos panthapax me syllabus anistoreis. Pringar thanense, tud epaurestai thelo, elenge, epeide tud eras lexo dego, calchastis elthemantis ec Troias palin, ololen, hos en mycenaios logos, o potni, hos eu,
tigar laer tu gonos. Upo ne noste koikon estit hos logos. Olloi tu nos tu me potes patran tuchon, me den cateuchu, panta takei nun sei. Thetidos dotes neredos esti pais eti, ucesti allos lectregegen aulidi. Dolia gar, hos isas in hoipe ponthotes, tisei pot, hos eupinthanetat hellados, iceithen eimi, pais etus apolomen, orthos potheis areidenai takei gynae. Tit hos strategos, hon legus eudaimonein, tis ugar hon gegoda, ton eudaimonon, Atreus elegeto, de tis Agamemnon anax, ucoid apelthe tu logu tutu gynae. Me prostheon, aleif hin euphranthog zene, Tethne Kotlemon, prosdapoles sentina. Tethnek, poia symphora talainego, tides tenax astuto, mon proseces soi. Ton albon autu, ton paroid anasteno. Dei nosgar egnaikos oichetais phageis. O Pandakrytos, hectanus acrothanon, pausainin ede med erotes espera, tu sondege iti eis de tu talaiporu damar, ucesti, paisnin hon etek autos olesen. O syntarachtheis oikos, hos tide thelon, patros thanontos tende timorumenos. Feu, uc eu cacon dicaion, exepraxato. Aluta prostheon eutuchei dicaios on. Leipei denoikois allon Agamemnon gonon, leloipen electran ge parthenon miam. Tide, sphageises tugatros esti tis logos, udeisge plenthanusan uc horan phaos, talain keine coctanon auten pater, caces gynaikos harin acharin apoleto. Ho tu thanontos destitai pais argei patros, est athliosge, cudamuca ipantachu. Pseudei sonei roi chairet udenet ara, Orestes. Ud hoi sophoige daimones que clemenoi te non oneironei sin abseudesteroi. Polus taragmos ente tois theiois heni, cantois broteiois, hende lupeitai monon, hos uc afron, on manteon peit teis logois, ololen hos olole toisin eidosin. Horas. Feu, tid he meis, hoite moigen nettores, areisin, aruceisin, tis phraseien an, Iphigenia. Accusat, esgarde tin hecomen logon, hymin dones in xenoi, speudus hama camoi, to deu malis tatede gignetai, ei pasito auton pragma ares contus echei, thelois dan, ei sosai mise, angeilai timoi, pros argos elthon, tois emoise kei philois, delton denenkein, hentis oic tiras eme egrapsen aich malotos, uchiten emen phonean nomisdon cheira, tu nomud hypoth neskein, tates teu, tade dicaim hegumenos, uden agar eichon, hostis angeilai molon, es argos authis tas temas epistolas, pempsei esotheis, ton emon philon tini.
Sude eigar hos eoikas uchidus menes, caitas mycenas oistak hus ego philo. Sothe ticeise, miston ucais chron lavon, cufon hecati, grammaton soterian. Hutos de paper polis, anancas deitade, theagenesto tuma, horisteis seten. Orestes. Calos elex astal la plen hen oxene, togars phagenae ton de moi baros gmega. Honaustolon gar eimego tas symphoras, hutos de sympleiton emon mochthon charin, ucun dicaion, ep olethro tu de me, charin tithes tai cauton egdunae cacon. Al hos genesto to de mendelton didu, pemsei gar argos, hoste soicalos echein, hemas dochresdon cteneto. Taton philon aisriston hostis catabalon, ex symphoras autos sesotai, tun chaneit hod aon philos, hon uden, esson, e me phosphoran thelo. Iphigenia. Olem ariston, hos ap eugenus tinos, risdes pefucas tois philos torthos philos. Toiutos eie ton emon homosporon, hos per leleiptai. Caigaru dego xenon, anadel phoseimi. Plen hos uchoros epei de buli tauta, ton de pempsomen delton feronta, sude thane. Polledetis protumia se tud echus atun chanei. Orestes. Tu seidetis me, caita deinap tlesetai? Iphigenia, ego, theas gartende prostropen echo. Asdelon, o neani, cuc eudaimono, aleis anancen ceimet hen phylacteon. Autex ifeic teinus a telus arsenas? Uc, alla chaiten, amphisen cernipsomai. Hodes phageus tis, eitad historein mechre, eso domon ton eisin hois meleitade. Taphos de poios, texetai mehotan thano, pur hieron endon chasmat Europon petras. Feu, pos an madelphes cheir pelisteilien an, Iphigenia. Matai ion euchen, o talas hostis potei, euxo. Macrangar barbaru naieich thonos, umen epeide tun chaneis argeios on, al honge dynaton udego lepso charin. Polyntegar soi cosmon esteso tafo, xantotelaio somat son chryso kalos, cae sympyrothen bacio catasbeso, cae tes oreias anthermoriton ganos, xutes melisses espiuran balos ethen, aleimi delton, tectheas anactoron oiso, tomentoi dysmenes, me muncales, phylasset autus prospoloi desmon ate. Isos daelpta, ton emon philon tini pempso pros argos, hon malis tego philo, cae deltos autos dontas, hus docei thanein, legus apistus hedonas, apangelei. Choros. Catolophuromai ton chernibon, ranissin melomenon meleon haimactais. Orestes. Oictos gar utaut alla chaire toxenai. Choros. Sede tuchas macaros o neania, sebomet, est patran hoti pod embase. Pylades. Asde latoi philois, nes conton philon. Choros. O sretlioi pompai. Feu, feu,
duo diolusai, ai, poteros homallon tlamon, etigaram philoga diduma memone fren, separos sanastenaxo gois. Orestes, Pylade, peponthas to autopros theone moi, Pylades, ucoid erotas legein echon tame. Orestes, tis estin ho neanis, hos Hellenikos, anereth hemas, tus ten ilio ponus noston tachaion, ton tekoionois sophon, calchant Achilleus tonoma, kai ton athlion Agamemnon, hos octir anerota teme, gnai capaidas testin exene genos, ekeithen argeiatis, ugar anpote delton mepempse, kai tad exemantanen, hos koina prasus, argos ei prassei kalos. Pylades, estes me micron, tauta, deftasas legeis, plen hen, tagartoi basileon pathemata, issas ipantes hon epistrophetis atardielton hateron logon tina. Orestes, tina, esto koinon dus ameinon an mathois. Pylades, aithron thanontos sublepein hemas phaos, koine depleus adeite kai koine thanein, kai de liangar, kai kaken kektesomai, argeite phokeonte, en polyptychothoni, doxo de tois polloisi polloigar kakoi, produce sothai, se autos esoicus monos, kai phoneusas epinosusis domasi, rapsai moron soi, sesturan nidos charin, encleron, hos de sen casigneten gamon, totun phobumai, kai di aischunes echo, cuc est hopos uchres unec pneusai mesoi, kai sus phagenai, kai pyronthenai demas, philon gegota, phobumenon psogon. Orestes, Euphemaphonei, tama dei ferein caca, haplas de lupas, exon, ucoiso diplas, hogar sul lupron, caponeidis ton legeis, tautestin hemin, eis esum moctus emoic teno, tomengar eis cacos echei, prassont haprasso prostheon, lusai bion, sudolbios tei catharate, uno sunt, echeis melatre, egode dus sebe cae dus tuche, so theisde, paidas exemes, homos poru cteesamenos, hen edocat soi damar techein. Su tanto loipon bion echois eudaimona, onomatemu genoitan, ud apais domos, patroos humos, exaleipteie potan, al herpe caes de cae domus oicei patros, hotandex hellad ipion targos moles, prosdexias setes episcepto tade, tumbon ten croson capithes mnemeiamu, cae dacrua delphe cae comas doto tafu. Angel et dos holol hypargeias tinos, gynaikos amphibomon hagnis teis phono, cae me prodos muten casigneten pote, ere macede cae domus horon patros, cae chai remongar filtaton geuron philon, osum cunage, cae sunectra feis emoi, o pollen encon ton emon acthe cacon, hemas to phoibos mantis on epseusato, technen de themenos, hos prosotat lados apelas, aidoi ton paros manteumaton, ho pantego dus tama, cae paisteis logos, metera catactas autos antapolmai.
Pylades. Estai tafos soi, kai casignetes lejos ucan prodoien o talas, e peise go, tanonta mallon e blepont exo philon. Atarto tu theu, sudieftoren gepo, manteuma, kai toi can gus heste cas phonum. Estin he lian dyspraxia, lian didusa metavoras, hotan tuche. Orestes, siga, ta foibududen o felei mepe, gunegar hede do maton exo pera. Iphigénia, appel thet humeis cae pareu trepis de te, tandon molontes tois hefestosis phage, deltumen haide polythyroi diaptuchai, xenoi pareisin, ha de pitois de bulomai, accusat, udeis autos, en ponois taner, hotante pros tharsos, ec phobu pese. Ego de tarbo me aponostesas chronos, de thetai, parudentas emas epistolas, hoten de mellum delton eis argos ferein. Orestes. Tide tabule, tinos epecos logu, tharsein echois an hon amechaneis peri? Iphigenia. Horcon doto moitas de porthmeus ein grafas pros argos, hois bulomai, pempsai philon. E cantidoseis, tode tus autus logus, tichre madrasein, et time drasein lege. Egge safesein me thanonta barbaru, dicae ioneipas, pos garangeileien an. E cae tyrannos tautas synchoresetai? Nae, peisos fe. Cautenaos esbeso scaphos. Omnu, sud exerc, horcon hostis eusebes. Dosain legein retende tois emois philois. Toisois philoisi Pylades. Toisois philoisi grammat apodoso tade, Iphigenia. Cagode sosso, caneas exo petras. Pylades. Tinun epomnus toisid orcion theon, Artemin, en hesper domas intimas echo. Ego danacta guranusem non dia, eide cliponton horcon adicoies eme, anostos eien, tidesu me sosas a me? Me pote, catargos dos, ichnos teien podos. Acu ede nun, hon parelthomen logon, aleuthus esto koinos, en kalos eche. Pylades. Exaere ton moi dostod, en tinaus pathe deltos, en cludoni rematon meta, aphanes genetai, soma dexoso monon, ton horcon einai ton de mecet empedon. Iphigenia. Aloist hodraso, pollagar pollon curei, tanonta, cange grammen en deltup tuchais, logo frasos soi pantangeilai philois, en asphaleigar, en men exoses graphen, aute frasei sigosa tange grammena, enden thalase grammat affiniste tade, to soma sosas tus logus sosai semoi. Pylades. Calose lexas, ton teson emu thyper, semaine, dhore tas de pistolas ferein, pros argos hotitechre, cluonta su legein. Iphigenia. Angel Oreste, paedi tagamemnonos. Pylades. O theoi! Iphigenia. Titus theus anacaleisen tois emois? Uden, peraine dexeben gar allose.
Orest in autis onoma discluon mathes, he naulidi, sphageis epistellei tade, sdos Iphigeneia, tois ecei dus dos eti, Orestes. Pudeste kene, Cathanus hecei palin, Iphigeneia. Hed hen horas su, me logon ekplessime, commissai mes argos, o sunai me printhanein, ec barbaruges cae metastes on theas sphagion. Ephoisig xenophonus timas echo, Orestes, Pylade, tilexo, pupotonte remetha, Iphigeneia. Sois araia domasin genesomai. Tachun eroton sei sapista fixetai. Leg hunec elaphon antidus amuthea Artemis esso seme. Hen ethus emos pater, docon es hemas oxufas canon balein. Esten docis aian. Haide pistolai, tad estitan deltois in enge grammena. Pylades. Ora dios orcois peribalus me callista domomsas. U poluns res ochronon, tond horcon hon catomos empedosomen. Idu, feros oidelton apodidom ide, Oresta, tes de ses casignetes para. Orestes, dechomai, pares de grammaton, diaptuchas ten hedonen, pro tu logos aeresomai, o filtate moi syngon, ec peplegmenos homos tapisto, peribalon, brachioni, esterpsineimi, pythomenos taumaste moi, Iphigeneia. Zen udicaius testheu, ten prospolon, chraineis, athictois peribalon peplois gera, Orestes. Osum casignete te cacto autu patros Agamemnonos gegosa, mem apostrefu, echus adelphon, udocus ex hein pote, Iphigeneia. Egose adelphonton emon? Upause legon, totargos, autu meston te nauplia, Orestes. Uceste keisoi, o talaina syngonos, Iphigeneia. Al helacaina tundaris segeinato, pelo posge paedi paedos, hu ecpefu kego, ti fes, echeis titonde moit ecmerion, echo, patroon ectomon tipunthanu, ucun legein men chrese manthanein de me, legoin manacoe proton electras tade, atreos trues tutois ta genomenen erin, ecusa, chryses arnos en neike peri, to tautun hyphenas, oist en eupenois hyphais, o filtat enguston emon chrymte phrenon, e coden histois eliu metastasin, Uphena, cae todeidos emiptois procais, cae lutres aulin metros adexo para, oid, ugar hogamos eslos on mafelito, tigar, comas sas me tridus se ferein, neme iagantisomatos tu mutafo, Orestes, adeidon autos tade frasotecmeria, Pelopos, palaian en domois longen patros, en hersi pallun parthenon pisatida, ectesat hippodameian, oinomaon ctanon, en parthenosi toisi sois cecrymenen. O filtat uden allo filtatos gar ei, echose Oresta, te lugeton sumenon, Ktonos apopropatridos argothen, o philos.
Kagos eten thanusan, hos doxas detai. Kata de dakrua, kata de gos, hamachara, tu mon notis dain blefaron. Hos autos demon. Toteti brefos, elipon ancalais nearon trofu, nearon en domois. O creison, e logois i eutuchon ego. O psycha tifo, taumaton pera kai logu proso tad apeba. Toloipon eutuchoimen allelon meta. Ifigenea. Atopon edonan elavon o philae. Dedoi cadec heron me pros aethera. Amtamena fuge. Io cyclopis hestia. Io patris. Mcena phila. Charin echos doas. Charin echo trophas. Hotimois unomaimona. Ton de domois. Exetrepso faos. Orestes. Geneimen eutuchumen. Es desymforas, o syngon, heemondus tuches effubios. Egod ha meleos, oid, hotes phasganon, dera fe moi meleofron pater, oi moi, dokogar uparons horan eche ekei. Anumenaios, o syngon achilleos, esclisian lectron dolion agoman, paradebomon, en dacrua kai goi, feu carnibon ekeinon oimoi. O moxa, cago tolman, hen etle pater. Apatora, potman elachon, alla dexallon curei daimonos tuchatinos. Eison gadelfon o talain apodesas. Ifigenea. O melea deinas tolmas. Deinetlan, omoi, deinetlan, syngone, paradoligon, apefuges olethron anosion exeman daictheis cheron, hadepus autis teleuta, tis tucha moi syncuresei, tina soi poron heuromena, palin apopoleos androphonu, pempso patrides argeian, prin epixifos haimati so pelasai. Todede todeson, o melea psycha, chreas, aneuriskein. Poteron catacherson, uchinaia, allapodon ripa. Thanato pelasai sara, barbara fulla. Cae dihodus anodus teichon. Diacuaneas geman, stenoporu petras macraceleu thana iois sidas mois. Talain ego talain aiai. Tis an un, tad anoi theos e brotos e titon adoceton, poron aporon, exanusas, duoin clamonoin, atreidain fanei, cacon eclusin, coros. Entoisi thaumastoisi cae mython pera, tadeidon aute, cuclius ab angelum. Pylades. Tomen philus elthontas eisopsin philon, oresta, heiron peribolas, eikos lavein, lex antadoictum, capecein elthein chreon, hopos to kleinon ommates soterias, lavontes egges beesomesta, barbaru, sophon garandron tauta, megbantas tuches, cairon lavontas hedonas allas lavein, Orestes. Calos elexas, te tuchedoimai melein, tu de xun hemin, en de tis prothymosen, speudein tu theion mallon eikotos echei, Ifigenea. O me pisches, ud aposteseis logu, proton pythestai tina pot electra potmon, eile rebiotu, phila garesti taute moi, Orestes. Todex unoikei bion echus eudaimona. Hutos de podapos cae tinos pefuce pais,
Trophios hophoucos, tu decles de tai pater. Hodestiga treos thugatros, homogenes emos, anepsios ge monos emois aphes philos. Uc en tote, hutos, hote pater ecteine me. Uc en, chronon garstrophios en apais tina. Chairo possis moites emes homos poru. Camos gesoter, uchis ungenes monon. Tadeina derga pos etles me trosperi. Sigomen auta, patricimoron emo. Hedaitia tis ant hotuc teinei possin. Ea tam metros, udesoi cluen calon. Sigo. Todargos, prosenun apoblepei, menelaus archei, fugades es menec patras. Upu nosuntas theios hybris en domus, ucal erinuon deima mec balleic thonos. Egnoca, metros se hunec elastrun theai, host haimatera, stomie, epembaleine moi. Tautar epactais cantad engelthes maneis. Othemen, unun proton ontes athlioi. Tigar potes gen, tend eporthmeus aspoda. Foibuc eleutheis, thes fatois aficomen. Tigre madrasai, reton sigomenon. Orestes. Legoiman. Archai daide moit pollon ponon. Epeita me trostaut ha sigomen caca, es geira selte. Metadromais rinuon, nomes ta fugades emane poda. Est eis Athenas, de mepempse loxias. Dicen paras geintais anonymois theais. Estingar hosia psephos, hen arei pote, deus eisat, ec tu de geron miasmatos. El thon de ceise prota, men mudeis xenon. Hecon, edexat hos theos stugumenon. Hoideis hon aido, xenia monotrapes damoi, pares hon. Oikon, ontes ento autos tegei. Sige, detectenant, apostengton me hopos, daitos anaimen, pomatos tauton dicha, es dangos idion ison hapas sibaciu, metre ma santes eichon hedonen. Cago, excellenx aimen xenus, uc exiun, ergun de sige, cadocun, uc eidenai, megas tenasdon, hunec metros phoneus. Clud Athenaios in tamma, dusture teleten genestai cati, ton nomon menein, hoeres angos pallados timan leon. Hos deis areion octhon econ, es dicen, esten, egomen thateron labon bathron, todallo presbeir heper en erinuon. Ei pond accusas thaimatos me trosperi, phoibos mesos marturon, isas demoi, psephus dierithmese pallas olene. Niconda pera phonia peirateria, hosaimen un esdonto peisteis aidice, psephon parauten hieron horisan techein. Hosai derinion, uc epeistes an nomo, dromois antidruptoisi, elastrun maei, heos es agnon, elthon au phoibu pedon, cae prosten aduton, ectatheis, nestis boras, epomos autubion, aporrexein thanon, eime mesosei, phoibos, hosmapolisen. Enteuthen auden, tripodos ec crusu lacon,
Phoibos meptem psedeuro, diopetes lavein agalma thenon, ten cathidrusa icthoni, alhen per hemin horisen soterian, sympraxon. Engar theas cataschomen bretas, manionte lexo cae se polycopo, scaphei, steilas mycenais, en catasteso palin. Allo philo philetheis, o casigne ton cara, soson patrouon oikon, exoson deme, hostaema, olo lepanta, cae tapelopidon, uranion eime lepsometa, theas bretas, choros, deinetis orge, daimonon epesdesen, estantaleion sperma diaponon tagei. Iphigenia. Domen Prothymon, prince deurel thein echo, argei genestai caese syngon eisidein, thelod hapersu, sete metastesai ponon, nosunta toikon, uchitoktanon time, thumumene patroon orthosai telo, spageste garces heir apallaxaimen, an sosai mitoicus. Ten theon hopos latho dedoica cae tyrannon, henican cenas, crepidas heure, la inas agalmatos, pos uthanumai, tis denes timoi logos, alei menesti, tut hopos genesetal, agalmatoiseis, cam e prymnu neos axeis, docin dyneuma gignetai calon, tu de choristeis ego men ollumai, sudantus autu themenos eunos tu tychois. Umen tifeugoge, ude seithanein chreon sosasan, ugar allaner men ekdomon thanont potheinos, ta degnaikos asthene. Orestes, ucan genoi men sute cae metros phoneus, halis toceines aima, coinofron de soi, caes don, theloi man cae thanon lachein ison, axo de se hen per cautos enteuthen pero, pros oikon, sucat thanon meno meta, gnomes dacuson, ei prosantes en tode Artemidi, pos an loxias e thespisen, cos misai tagalma me agalma theas polisme, espallados, pos des neon me sphagion eias en molein, cae son prosopon eisidein. Hapan tagar syntheis, tadeis hen noston el pisdo lavein. Iphigenia. Pos un genoitan hoste me hemas thanein lavein tabulomesta. Te degar nosei nostos pros oicus, he debulesis para. Orestes, aran tyrannon diolesai dynai metan? Iphigenia, deinon tu deipas, xenophonein peludas. Orestes, alei sesosei came, kin dyneuteon, ucan dynaimen, to de Prothymon enesa. Tidei menao to de crypseias lathra, hos de scoton lavontes exotheimen an. Klepton garhenux tes daletheias tophos, eisendon hieru phylaces, hus ulesomen. Oimoi eftarmesta, posso theimen an, echendocomoi cae non exeure mati. Poionti, doxes metados hos cago mato. Taisais haniais, chresomai sophismesi. Dei naigar haiginaicas euriscein technas, phoneas epheso metros ex argus molein. Chresai cacoisitois emois, eicer daneis, hos uthemis se lexomen thuein thea, tin aetian echus hyposteu vogitigar, u catharon onta.
tod hosion dos ophono. Tideta mallon theas agal halisketai, pontus epegais agnisai bulesomai. Etten domois ibretas, hope pleucamen, caceino nipsei, suthigontos hos ero. Poi deta, pontu noteron ei par ecpolon? Naus halinois, linodetois hormei sethen. Sude tis allos en heroin oisei bretas, ego, tigengar hosion este moi mone. Pylades hod heemin pup de taxetai ponu, to auton heroin soi lexetai mias mechon. Latra danactos eidotos drasseis tade, peisas amytois. Ugar an lathoi mimege, soi de melein chre, tal hopos hexei kalos. Caimen neosge pitulos eueres para, henos monu dei, tas de syncrypsai tade, allantias de cae logus peisterius, heurisque, echeitoi dynamin, eis oig ton gyne, tadal hisos an pantas ymbaie kalos, o filtatai gynaikes legehe Iphigeneia. O filtatai gynaikes, eis hymas blepo, caetaden hymin, estin kalos echein, meden einai, caestere thenai patran, filuta del fu filtates te syngonu, cae prota men moi tu logu tad archeto, gynaikes, esmen, philophron allelais genos, sosdein te koina pragmat asphalestatai, sigesat hemin cae synecponesate spugas, calontoi glos hotopiste pare, horatet hos treis mia tuche tus filtatus, eges patroas nostos ethanein echei, so theisade hos an cae sucoinones tuches, soso des hellada, alla prosedexias secae sic numai, sede files pareidos, gonaton te cae ton endomois filtaton, me trospa troste, cae tecnon hoto curei. Ti fate, tis humon fesin tis uthelein, tenxaste tauta, megar ainuson logus, olo lacago, cae casigne etos talas. Horos, tharsei, file despoina, cae sos du monon, hos ec gemut, soi pantasige thesetai, isto megas deus, hon episceptais peri, Iphigeneia. Onnais te mython, cae genois te eudaimones, son ergon ede cae son esbainen domus, hos autic exei tes de coiranos ktonos, Thusian, elengson, ei cateirgas tai xenon. O potni, heper me aulidos cataptuchas, de ines esosas ec patroctonu keros, soson me, cae nun tusdete, etoloxiu, uceti brotoisi, dias setetumon stoma, alleumenes ecbeti barbaruchtonos, estas Athenas, cae garenthadu prepei, naien, paronsoi polin echein eudaimon. Horos. Ornis aparapetrinas, pontu dei radas alcion, elegon oiton aeideis, exuneton xunetois boan, hoti possin, che la deis aei molpais, egotoi paraballomai, threnus, apteros ornis, pothus hellanon agorus, pothus artemin lochian, haparacyntion ochthon oi keifoinica tabrocoman, Daphnante Wernea cae Glaucasthallon hieron, Elaias latus odini philon, limnant heilissus an hydor, Cyclion,
entha kyknos melodos, musa therapeuei. O pollaida kryon livades, hai pareidas eis emas epeson, hanika purgon, holomenon en nausin evan, polemion eretmoisi kai longhais. Zda chrysu de di empolas, noston barbaron elthon, entatais elac foctonu, theas amphiporon, coran, paida gamemnonian, la treuo bo mustumo melotustas, zdelusa ton diapantos dus daimon, engar anankai sucamnei, syntrophos ho metabale dus daimonia, todemet euturchian, cacustai thnatois barus aion. Kai semen potni argeia penteconteros oikon axei, surisdon de hocerodetos, panos ureiu calamos copais epithoyxei, hophoibos homantis echon, celadon heptactonu lyras, aeidon axei liparan, eudathenaion epigan. Emed autu lipusa bese rothiois platais, aeri disti, epiprotonon, cataproran, hyperstolon, ecpetatsus podes, naos occupompu. Lamprus hippodromus baien, enteualion ergetai pur, oikeion hyperthalamon, en notois, hamois, tergas lexai mythoasdusa. Horois denstaien, hotikai parthenos eudokimon domon, parapod heilisus aphilas matros, helicon thiasois, hamilas, chariton, habroplutu teclidas, eis erin ornumena, polypoikila, pharia, kai purcamus, periballomena genusin eschiasdon. Thoas. Pust he pyloros ton dedomaton gyne Hellenis, ede ton xenon caterxato, adytois en agnois soma lampontai puri, choros. Hedestin hesoipant anax areis aphos. Thoas. Ea, titode, metaireis, ex acineton bathron, Agamemnonos pai, theas agalmen o lenais. Iphigenia. Anax, ex autu podas son en parastasin. Thoas. Tides in Iphigenia, kai non en domois. Apeptus, hosi agardidom epos tode. Ti, phromias de neochmon, exaudas aphos. U catharamoi tathumat egreusast anax, citu didaxan tuto, se, edoxan legeis, bretas tutesteu palin hedras apestrophe, automaton ninseismos estrepsechtonos, automaton opsindomaton synermosen, edaetiatis, toton xenon mysos, hede, uden allo, dei nagarde dracaton, aletin ekanon barbaron actes epi, oikeion elthon ton phonon kekte menoi, cyn, eis erongar tu mathein peptocamen. Metera, cateir gassan to koinono xifei, Apollon, uden barbaros etletisan. Passes diogmois elathesan ellados, eton hecacited agalm exofereis, sem non cup aether, hos metasteso phonu, mias madegnos toin xenon poio tropo, elenchon, hos theas bretas apestrathe palin, sophen dethrepsen hellas, hos estu calos, caimen catheis an delear, hedumoi phrenon, ton dargoten,
ti filtron, ton argothen ti filtron angelon tesoi? Ton monon oresten emon adelphon eutuchein, hos des fesosais he donais angel maton, kai patera ge sden kai kalos prassein emon. Sud est otes theu, ge exeneus as eikotos, passan ge missus hellada, he mapolesen. Cidet ad Romen, frasde, ton xenoin peri, ton nomon ananque, ton proceimenon sevein, ucun en ergo cernibes xifos teson, hagnois catharmois prota nin nipsae thelo, pegaisi hydaton e thalasia drosso, thalassa clusdai panta tanthropon caca, hosioteroi gun te theo pessoien an. Caita maghuto mallon ancalos echoi, ucun prosauton naon ecpiptei crudon, eremias dei, caigar alla drasomen. Agen thacresdes, u philo tarre thoran, hagnisteon moi caitotes teu bretas, eiperge celis eballenin metroctonos, ugar potannin eramen bathron apo, Dicaios Eusebeia cae Promethea, Hoseikotos ge se passa thaumas dei polis, oista nun hamoi genesto. Sonde tose mainein tade, des matois xenois i prostes, poi de sec fugoien an, piston hellas oiden uden, it epidesma prospoloi. Cae ecco misdonton gedeuro tus xenus, estai tade, crata cripsantes peploisi, heliu prosten phogos, sonte moix sumpem paupadon, hoido martesus isoi, cae polei pempsontin hostisse mainei, poias tuchas, en domois mimnein hapantas, mesunantosin fono, musara gartad toiadesti, teiche cae se mainestu, meden eis opsin pelasdein, euge ce deveis polin, cae philon gus dei malista, tut elexas eis eme, sude menon autu pronaonto te theo, ticre madro, agnison purso melathron, catharon hos moles palin, henican dexo perosin hoi xenoi, ticre medran, peplon maton protestai, me palamnaius blepo, endagan doco chronisdein, tud oros tises timoi, thaumases meden, tates theu prasse pis holes calos, egar hos thelo catharmos hode pesoi, suneu homai. Iphigenia. Tus dar ec bainontas ede do maton oro xenus, cae theas cosmus, neognus tarnas, hos phono phonon, musaron ec nipso, celas te lampadon tatal losa, pruthemen ego xenois cae thea catharsia, ec podonda udopo litais, tud echein miasmatos, eitis e naon pyloros heiras agnevei theois, e gamon steichei synapson e tocois barunetai. Feuget existaste, me to prospese, musos tode, o dios letus, tanas aparten en nipsophonon, tonde cae thusomen hurre, catharon oikeseis domon, eutucheis temeis e someta, talla du legus homos, tois da pleion eis dosin, theois soite se maino thea. Horos. Eupais holatus gonos, hon pote de liasin, carpophorois gualois, etic te chrysocoman. En kitharas ophon, hoste pitoxon eustochia ganutai,
Feredinin apodeirados einalias, logeia kleina lipusa tan mater astacton fidaton, symbacreusan, Dionysu, Parnasion Coryphan, Hoti poikilonotos oinopos dracon, Sciera cater alsos euphyllon daphna, Gaspelorion teras, Amphepe techthonian hedran, nin, brephos, philas, epimateros ancalaisi throskon, Ecanes, o Phoebe, manteion de Pebas, Xdatheon, tripoditen Xyruseo Thasseis, en apseudei throno, manteias protois thes phaton nemon, adjuton hippo, Castalias reethron geiton, meson gas echon melathron. Themin de pei iam, paid apenassator latros aposdatheon, Chresterion, Nuria, Chthon, eteknosato phasmat oneiron, hoi polesin, meropon, tateprota, tatepeit, hos emelle tuchein, hypno, catadnoferas, chameunas Ephrasdon, Gaia, de tan manteion afeileto timan, phoibon phthonov tugatros, tachupus, deps Olympon, Hormatheis anax, Cherapai non elixen eg dios thronon. Pythion domon, Chthonian apheilein menin theas, Gelasid hotitekos afar Eva, Polychrusa, Thelon latreumatas rein, Epideseis en coman pausai nuchius enopas, Hypo dalathosunan nuctoopon, Exeilen broton, Caetimas palin theke loctia, Polyanoi, ten xenoen ti throno thassei brutois, thes phaton aoidos. Angelos. O, naophylaces bomioi, tepistatai, thoas anax ges, tesde, pucurei bebos, caleita naptuxantes, eugomphus pulas, exo melathron tonde coiranon cthonos, Horos, tidestin, eire me celeusteisan legein, Angelos, bebasi frudoi diptuchoi neaniai agamemnoneias paedos, eg buleumaton, feugontes eg gestes de caesemnon bretas, labontes en colpois hellados neos, Horos, apiston eipas mython, hondidein theleis, anacta horas, frudos eg naus utheis, Angelos. Poi, deigar auton eidenait ad Romena, Horos, ucis men, alla steiche cae dio cenin, hopu curesas tus dampangeleis logos, Angelos. Horate, apiston hos gynaikeion genos, metesti humin, ton pepragmenon meros, Horos, maine, tidhemin ton xenon dras mu meta. Uc ei cratunton pros pulas hosson tachos, Angelos. Pringan eipe tupos Hermeneus tode, eitendon eitucendon archegos chtonos, oe, halate chlethra, toisendon lego, cae despote se menat hunec en pulais, pareimi cae non forton angelon cacon, thoas, tis amphidomat theas, tot histe siboen, pulas araxas cae psophon pempsas esso, Angelos. Pseudos, legus aime haide apellau non domon, os ectos eies, sude catoicon est ara, Cypros docos aecertos ethoromenai, theromenai. Authis atonde se mano, taden posin paron tacuson, heneanis he entade, bomois paristat Iphigenei, exorthonos, syntois xenois oichetai, semnon theas agalm echusa, doliaden catharmata, pos pneuma symphoras te mene, sos dus oresten,
tuto gar sythaumase, to poion, hon tundaristic tei cor. Hon tois de bomois thea cathosio sato, o thauma, pos meis don onomasas chucho, menta otha, trepses, sen fren al aquemu, Saphos d'Athresas cae Cruon e Frontison, diogmon hostis tus xenus theracetai. Leg, eugar eipas. Ugar ancriplun porun feugusin, hoste diafugein tumon doru. Angelos. Epei prosactas elthomen thalassias, hu naus orestu cruphos, en hormismene, e masmen, hus sudesma, sympempes xenon echontas, exeneus apostenae proso, Agamemnonos pais, hos aporrethon phloga, Theus acae catharmon hon metocheto, aute dopiste des echusa, toin xenoin, estei gechersi, caetaden hypoptamen, eres cementoi soisi prospolois anax, chronode, hin hemin dranti de docoit pleon, anololuxe, cae catede barbara, mele mageus, hos phonon nisdus ade. Epei de daron emen hemenoi chronon, eselthen hemas me lucentes hoi xenoi, ctanoi en auten drapetai, doi hoiato. Phoibot ha me chren eisoran cathemeta, sige. Telos de passin en autos logos, steichen hin esan, cae per uceomenos, cantautoromen elados neos scaphos, tarso caterei pitulon ecteromenon, nautas de pentecon te pix calmon platas echontas, en ecdesmonte tus neanias, leutherus prumnethen hestotas neos, contois de proran eichon, hoi de potidon, ancuran exanepton, hoi de climaca, speudontes egon diacheron, prumnes tapo ponto didontes, de xene cathiesan. He meis da feidesantes, hos eseidomen dolia technemat, eichomesta, tes xenes prumnesionte, cae di euthunterias, oiacas exerumen, prumnu neos. Logoi de chorum, tini logo porthmeuete, kleptontes eges xoana cae thuepolus, tinos dis on su tende, apempolas ktonos, hodeipe, Orestes, tes domaimos, hos mathes, Agamemnonos pais, tendemen comis domai lavon adelphen, hen apolems ec domon. Aluden eson, eichomesta tes xenes, cae pros se hepestai, diebias domes tanim, hothentadeina plegmat en geneiadon, keinoi te garsideron, uc eichon heroin hemeiste, pygmai desan encrotumenai, cae col amphoin, toin neaniain hama, es pleura, cae pros hepar, he contisdeto. Host exunalgein cae exunapocamein mele, dei nois de semantroisi, es fragismenoi e feugomen, pros cremnon. Hoimen en cara, cathai mechontes traumat, hoiden ommasin, octhois, depistathentes eulabesterus, e marnamesta, cae petros e ballomen, al eirgon hemas toxotai prumnes epi, stathentes hiois, host anasteilai proso, cae tode, deinos gar, cludon ocei lenaun, pros gen phobos den partheno tenxai poda, lavon Orestes omon, eis aristeron, bas est thalassan, capiclimacos, thoron, ethe cadelphen te entos, euselmu neos, toturanu pesema.
tes Dioscores agalma. Naos dec meses eftenxato boetis, o ges hellados nautes leos, labeste copes, rothia tecleu cainete. Echomen garhon per hunec axenon poron symplegadon esothan eise pleusamen. Hoi destinagmon hedun ec bruchomenoi, epais en halmen. Naust heos men entos en limenos echoreis tomia, diaperosa de labro cludoni sympesus epeigeto. Deinos gar elthon anemos, exaifnes neos othei palim prymhisti, hoi de carterun, proscuma lactisdontes, es de gen palin cludon palirrus ege naun, statheisa de Agamemnonos pais euxat, ole tus core, soson meten sen hierean proshellada, ec barbaru ges, cae clopai symno themais, phileis de cae suson casigneton, thea, philein de came tus homaimonas docei, nautai de peuphemesan, euchaisi cores, paiana, gymnas olenas, epomidos, cope, prosarmosantes, eceleusmatos, mallon de mallon prospetras eis capos, homentis eis thalasan hormethe possin, allos deplectas exanepten anculas, cagomen euthus prosse deur apestalen, soitas ekeithen se manon, anax tuchas. Al herpe, de smacai brochus lavon heroin, ei megar oin manemenon, nenemon genesetai. Ucestin elpis toi xenoi soterias. Pontud anactor, ilion tepiscopei semnos Poseidon, pelopidas en Antios, cae nun parexei ton Agamemnonos gonon, soi cae politais, hos eoicen, en heroin lavein adelfente, he phonu tu en aulidi, amnemoneutos, thean produs aliscetai. Horos, o Tlemon Iphigenia, syngonu meta, thane palin molusa despoton heras. Thoas, o pantes astoi, tes de barbaru thonos, ukeia, polois, embalontes genias, paractioi, drameiste cac bolas neos, Helenidos dexerte, syndete theos peudontes andras ducebeiste racete, hoi do cupompus helxet en esponton platas, hos ec thalasses ec teges hippeumasin lavontes autus e catastuflu, petras, ripsomen, escolopsi pexomen demas, humas de taston historas buleumaton gunaices autis, henic an scholen lavo, poinas sometho, nun de ten procei menen spuden echontes, umen hesuchoi. Athena, poi diogmonton de proporthmeueis anax thoas. Acus ontesta Athenaias logos, pausan diocon reuma texor monstra tu, de promenon garthes fatoisi loxiu deurelthe orestes, ton derinuon cholon, feugon adelfest argos espempson demas, agalma hieron eisemen axon chthona, ton nun paronton pe maton anapsychas, prosmen se hod hemin mythos, hon dapokteinein doceis oresten pontiu lavon salo, e de Poseidon charin emen, acumona pontu tithes inota porthmeuen plate, mathon doresta, tas emas epistolas,
clueis gar auden cae per uparon theas, chorei laon agalmas ungononte sen. Hotan Athenas tas theodmetus moles, chorostis estin attidos pros eschatois horoisin, geiton, deirados carustias, hieros. Alas nin humos, onomas dei leos, entauthateuxas naon hydrus ai bretas, eponymon ges taurices ponon teson. Hus exemortheis peripolon cathellada, oistrois erinuon, arteminde nin brotoi, toloipon hymnesus i taurupolon thean, nomon te thestonde, hotan hertas de leos, tes phages, apoin epischeto xyphos, dere, pros andros haima texanieto, osias hecati thea topos timas eche, sed amphisemnas Iphigenia, Leimacas, Brauronias, dei te de cle duchein thea, hu cae te thapse catanusa, cae peplon, agal masoi, thesus in eupenus hyphas, has angunaikes en tokois psychorageis lipos en oikois. Tas de decpempenchthonos Hellenidas gunaikas exephiemai, gnomes dicaias hunec, eudepistamae sosden dicaius photas, exosas sasse, cae prindareios en pagois psephus isas, crinas oresta, cae nomis mestai tode, nican iseres hostis an psephus lave, alle comisdus en casigneten chthonos, Agamemnonos pae, cae thumu thoas. Anna Sathana, toisiton theon logois, hostis cruon apistos, ucorthos phronei, ego doreste tei feron bretas theas bebeca. Adelphe tuchi tumomai, tigar, prostus thenontas, theus hamilas taicalon, itos an essen syn theas agalmati, gaian, cathidrusainto, teutuchos bretas, pemso decaitas hellada, eis eudaimona gynaicas, hos person celeus me fietai, pauso de longen, hen epairomai xenois, neonteret ma, sois tad hostocei thea. Athena, aino, togar reon sute cae theon cratei, itop noai, naust lute ton Agamemnonos paid, es Athenas, symporeuso mai dego, sos dus adelfestes semes semnon bretas, ite peuturchias essos domenes, moiras eudaimones ontes. Horos, allos semne paratathanatois, cae parathneetois, pallas Athana, drasomen hutos hos sykeleueis, malagar tertnen, can elpiston, femen acoaisi dedegmai, omega semne nike, ton emon bioton catechois, cae melegois Stephanusa,